Aprang si Kardom kadukawe Karbi 2.0 YouTube channel long kilangara do on fans tamil la pen pinila so video long nali tum fana ki wan pila bangki Karbi Anglong pen kapik lang pon private job APUTHAK si nang than pachini ponik po la pen kopi avoreng war saima kon ana post vacancies si dumal la so details matik la dagalam la bangke non nang litum la so video long si thek pon long ik po nalitum la so YouTube channel la anda subscribe lang plote ka subscribe ikon la pen videos kami nalitum share pon ikon Tangke non la Karbi Anglong pen kapik lang pon private job APUTHAK le lang pon onang la pen chethan pon onang Tangke non pathek pen chethan pon onang la pen pangcheng pon onang nalitum screen long thek pon long ikji first cry intilators preschool difohin pensi sovereign website peklang pon lo invites candidates for the following vacancies post lapen kopipi vacancies post sidak kipi pon mal so potang than pachini pon ikpo la sovereign website lake nalitum ta chini ikpo lake private avering website lapen adim labang ke rong Karbi police reserve DMCH road difu along lo lapen dag teachers post kinang sot pusida ke tok pon lapen pre primary teachers kinang zila bangke graduation certificate course in ECCE mate NTT lapen Montessori BEd DLEd complete tanang po experienced candidates tami kinang sot lapen proficiency in English mate English ke theknang zila ta kinang sot lapen a quick learner lapen dag creative thinker lahai teachers na po primary teachers apan bangke experience ke donang si lapen helper apan stamidak apus ki pipondo helper apan SSLC pass nang ji lapen experience donang po lapen a warm patient and caring responsibility lahai hui donang ji lapen dak basic knowledge donang po child safety lapen hygiene practice lapen dak ability to manage your children young children and handle emergencies climb lai hui dak theknang po mate experience labang ke donang po apus ke tok pona ting pulo dak hini an kinang ji do isi labang ke pre primary teachers sapan lapen helpers tame lada kinang ji pusi pupon lapen avering website kapik lang pon labang ke nalitum dak thek pon lang po first cry intelligence preschool difohin pe sipak lang pon iklo lapen nalitum jong si apply igvegi pulo tangte ladak ke tok pon address along nalitum hombre nang po nalitum documents nang po last date lapang ke lasa chiklo 30 January 2025 si last date lo lapen WhatsApp number do 700214197 lasa number long call iglo pulote detail salam alang litum nang than pachini pon ikpo lahelo ke chengsi Karbi Anglong pen kapik lang pon private avering website update labang ke non putho do thula number 2 lang lang pon lo pulte Singkiri Senior Secondary School rong Karbi difohin pensi paklang poniklo ladak stame private job lo dakta nalitum theklongji job vacancies putok poniklo position copy pima kinangji pulte dak lecturer in geography fan isinangji lapen lecturer in political science fan isinangji kadoka beben pangrumpet pen hinian apus dak paklang pondo qualification kinangji labangke master degree unang po lapen kaprek good physical lapen mental health high huita misena po lapen ability to support the realized national education goals lai dak theknang po lapen nalitum jongse jogdon ikji pulote nalitum documents ki sending ji labang ke dak ki tok pondo karbi@gmail.com lapen da phone number ki pipondo la so phone number long call pen staminal tum details salam arju ikme 9854969947 la so number long nalitum homre iglo pulote details salam nang thanik po lapen adim labang ke address labang ke Singkiri Senior Secondary School rong Karbi DMCH Road Difu 782460 la so number long sin nalitum la so address long si dampen chingkidam nang po jongsi apply dunji pulotang te lapen apus bang edak ki ong okay kali hini do lecturer in geography lapen lecturer in political science la hini position do kachar liang deng details labang kenali tum lada ke tok pon thek pon long isi la sorting nang po lapen apply dunji fan nali tum email long si documents bang send nang po lapen documents and se prang copy ni details kachining tung lang pulotang te nali tum
lada ki pipon mobile number along le calls tame chok exi lapen salary ka ani pg age limit ka ani nangji lahai bang dak tok pon pe lasna litum dak number ki pipon do laso number long call non lala pule detail salam na litum arju long ikpo lapen adim labang ki Sinkeri senior secondary school Karbi DMCH road difu pin numbers tame dak pipon do 782460 lasto address long dampens tame na litum detail salam bangke chini ikpo lapen non number 3 over sai APUTHAK lang polona number 3 over sai labang kenalitum dak thek pon longji vacancy announcement for an institution in Dimapur town seek to fill the following position nalitum jang si jagdun example jagdun iktame lapen institution labang ke Dimapur town pusidai tokpon lapen kopi pisi kinangji lapen kon ana pu sigi duma pulotang tenalitum science teacher afans tame kinang sot pusip pupon February 1st kali pulotang te salary nalitum la March 1st molongsi long ponji pusi lapen hostel warden afans tame dak kinang sot do kachar lengding BA pass tame chokji lapen female males tame jogdun long igji lapen salary 13,000 anlong pon igji lapen cook lapen pion afans tame ladak ki pipondo qualification labang ke alang litum dak mention pon pe salary nalitum 10,000 an long pon ekpo lapen nalitum jong se claim dunji pulotang te free food and accommodation of the provided campus mate nalitum dak thek pon long iksi kicho kijon labang ke nalitum dak free lo nalitum mina pocket pen bangke nam nang nilo lapen jong se nalitum jogdon iksi pulotang te ladak email id ki pipondo carewell school@gmail.com na su gmail long le nalitum details labang ke sense tame chok iksi nalitum kinaso sa documents lapen photo hai hu istame nalitum na su gmail long senikon lapen copy ne nalitum kachini nang jia son do lotang te ladak ki pipon a mobile number thaglongji 9436012644 la sa number long call igon ki calling jia por labang ke nalitum adap 8:30 am pen anarlo mate narlo chitim 12:30 pm la songbong sinalitum call lang po lapen jongsi ladak a time ki pipon ting pen jong sinalitum call don de pulte call bang ke pick up alang litum bang ke lase jogdon exi pulte nalitum prabjin pen jogdon ikon la hela pini la private job APUTHAK na ki wan pi nalitum fan labang ke theglong ikpo lapen video nalitum share pon ikon lapen YouTube channel la so YouTube channel stame subscribe ikon tangte domi thakmi kadu kavi Karbi 2.0 YouTube channel long kelangara do anfans tami nilhin pen kardom